bana ba ka ke nya ke tletše ke nya go bolomong ya itwa kumme gore le so go sabini o mo topona ra bua le mo akshinyege ene batho ba ba mpona a re dumedisheng ka mošate baruti mangaka ga borena re a le dumediša ka moka ba gešo setšhaba se se botse sa senotlelo dinaga mabapi ba ga kwa mape ba ga mapulana re a le tamiša mama pele re tla go tsena ditabeng re sa batametša ba leloko la eno ka moka le dingwetši tša kgoro ye ka moka ga go le kudu lena dingwetši ba le tswang ka molalapeng la mogalana ba ba seng gona ke norela gore ba tšo ba ba lata re tlo no tswa re go fa certificate gore re kgone go thoma ditaba re kwa gore ga botse se segolo se se riang gore banna le lona palelwa ke gore banna le sa gatelane le ba ga kwa mape molato mogolo wa lena ga botse ka ba ileng gona why re le ka mo a go tle setulong haye moya wa ka moya wa ka moya wa moya wa ka moya wa ka moya wa ka moya waka moya waka moya wa moya waka moya waka moya wa moya wa Mamwekezi bolela le yena ma a ke thome ka go dumedisa ke thome ka go dumedisa Sino ka bolele? ai bolele Sa te bolele? Go bolele ke bolela kae bolela ka bona age ko ala ta.
a ke thome ke dumedise ke thome ka go dumedisa baba professor baba Moremi ke re thobela ke dumedise dingaka ka moka ke re thobela ke dumedise bo magolo ke dumedise batho ka moka ke dumedise ba ka mo Komapi ke dumedise family ka moka meloko le motswalle baagisane ke re thobela wa bolela mo ke a tshepela mo tseba ke ngaka moeketsi gona mo senotle le pholophoti le gwareng ke re dumela ka moka ga lena le gone re le ka gare ga kgoro ya ga Komapi beke ya go feta ba batisitse motswala tate wa mme jwale be go shota certificate tsa gešidi tša gore le kgone go tseba gore a o phasitše wang kua tswang gona jwale le kgone gore le mo fa tšona ke thoma ka se re Mmina Tau se tšwa ka kua ga Dr. Mapulana ke Mmina Tau a certificate of recognition excellent superior performance and accomplishment. We proudly conferred upon Beauty Komapi ID number blah blah blah. Admission date ka di 4 June 2023 ke tšatši le a tseneng ka lona twaso. Graduation date 10 March 2024 ke tšatši le a graduatileng ka lona. Homecoming di 20 October 2024. Date issued 20 October 2024. Signature Dr. Mapulana. Matsogo certificate se ke sa go bontsha gore o phasitše ga botse nna ka kua a tswang ka gona. Jwale ke a gola ge ke be ke bala mo ne le buiša gore se ra goreng ke a leboga matsogo. And then se sa bobedi se balaga ka tsela e se tšwa gona ka kua ga Dr. Mapulana ke Mmina Tau se re maitshwaro a ngaka ya nnete ya mathomo you are not allowed to drink alcohol. Ga wa swanela go nwa bjala go le ngaka. You must always show respect to everyone regardless of age. You must never inherit the behavior of being promiscuous. You should never speak ill of anyone, beliefs, and should be well spoken at all times. You should always refrain from engaging in fights, whether verbal or physical. You should always condone peace and harmony in your community. You should always be honest and speak the truth at all times. You must always sleep at home. You should avoid being the cause of conflict between families and the community at large. You should never utter vulgar words. You must always practice patient confidentiality and respect your patient's privacy. You should never share information discussed in your consulting room. You must never listen to rumors or spread rumors. You must always respect yourself at all times. You do like ke melao ya bongaka ba re maitshwaro a ngaka ya nnete ke tshepa gore di kwagetse matsogo ba gešomo ya leboga matata maima topela Matata maima topela matata maima yo matata maima topela matata maima matata maima Matata maim tafela matata maima oh matata
kgolo ke nyaka go bona le dingwetši tše e leng gore lapalela ke lapa la mmatswale wa bona dingwetši tša kwa mapedi ka ebile le kgopelo gore ba ba seng gona ba ba batametše batle bakgalabe ba ka kwa mapele bona ba batamele moo Ayabiza makama, ayabiza makama, ayabiza makama, ayabiza makama, biza makama, ela milikonana, ela milikona. Ela me
mola nkere no tla bolele se sengwe bana ba lena ba thoma go satlala ke malwetši bana ba lena ba thoma gore ge ba bereka ba se ka tlo ba bona nto ba e berekelang ka lebaka la re tšhelete ya tsamaya bana ba lena ba tlo thubegela ke manyalo bana ba lena ba tlo kry-a mathata ka gare ga metsi ya gabo bona mana ba re tlile mo go a tla ledimo le legolo la tla le magadima ledimo ge le tswelela go lekoša le šupa gore go ne medimo ye e kwatileng badimo ge ba raka koša ba e raka ka ledimo ande badimo ge ba thabela koša ba re fa pula ya medupi tšhwane potšišo ya ka šipa metse le tlile ka mola lapeng lela la kry-a bana ba motho ba kwana le fitlhile ka gare ga lapa bana ba motho ba sa kwana na molato keng mama ebile o tswile ka kua o agile ka mo ebile le riile mmiri
bakgalabe ba lebe ba kwana ba ratana go sene bothata ene bakgalabe ba ba kwa bohloko ka lebaka la go se gatelana go di fele le eloishana a le sa gatelana a le sa nyakana nna bana ba lena ba swanetse gore ge ba lla ba llela kae ke nyaka bona bothata molato e bileng ko na e tsena ka mona ke botšile matswalo wa ka re batswale ba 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 bana sena bothata mo bile gona ko gore le mma le papa se le ba tlhokofala ya ba gore ka mona ba ke motswa ba galabe o mongwe a tla o topa se o mongwe a tla o topa se ka bogare ga lapa jwale wa ka e le gore ba ne di na le mogala ba ka banong a re sa kgone bjala bana ga ba tšeana e le gore a go sa le monate a ile gore mogala wa ka ke ga a botse stena ba feletša a re gore ba tšeane a ba tšeane a re borena ka gore ke a bona ka mola a o bose a ga nkgoneng ge ba stene ke se segolo ka no ga nkgoneng ke sekela ke stene tate ba bolela re le sekela tswa ka gae le ya ge kgoneng go nne le mama bona go na le sefero sa gate ya ka kua ke go na le gate ya ka mo ene lena le šetše ka gae and then go nne le re tsentšha badimo ka mo and then lapa la ga go šedile ka kua ke nyaka gore bontšha re tshele e kgona go senyetša batho ene tshele e kgona go kwasa re ka gare ga malapa go be le bothata ge e be ko apela mo kere ge go le bothata go le boima khunama o rapele badimo re ba rapela ka mokgwa wa go fapana ga go le bothata o tshwenyiwa ka bogadi mama mogala ba go agela ntwa toropong ye le e tlogele le ya ge e be ka gae gore ge le etla ka gae le tsene seferong se mmatswala gago le ratswala gago ba ileng ge ba robala koloi ba tšea ya mmušara ba itswa mola geiting ela le lena ga le ria dilo tša go swana le tše mmereko wa bagalabe o tsene geiting ya bagalabe seferong se bagalabe ba se tsebang tshwane le banana gore ntwa lena e dirile gore le kgono go tsoga tlhakatlhakano medimong ba re ngwetse o tswa go boa go thosa o tsena kae badimo ba re raka ka pula badimo ba romela gore go itie magadima a e leng gore a tlo dia dikoša e seke ya bina ka mo gore lena makwama pelešane le titukiša gore ge koša e tla go boa e boa e le gore le titukišitše ke ya mathomo ya bobediši o bo o tshwenya ke mang ka molagae mama ke bana ba bagolo ba ka mola ka go tšea ditlotsela tša matswale ke sa tse gore ga botse ba di tšea ba ga gore ke šale ka eng o tšhile dilo tše ntšhi ka mola gae tše e leng gore di tšere ke wa tše ding a ke tsebe gore a kere go baka dilo tše e seng jaaka go boima ke dilo tša mma go bone a ke na matla go di baka wa tseba go tsena ka bogadi mama o swanetse go thoma o le ka bogadi ge motho a repoto ke ya mma gore le nna ke ya mmaka nkgwe ke ya mma le nna ke ya mmaka onkwa ga botse mama ge re nyala basadi ba bana ba di-lasbon re riela gore ba tle ba šale le thoto ya ka gare ga lapa la gaborena ge e le rakgadi ga a nyalwa ene lena le gona le kgona go thuša rakgadi ka go moagela motse mara se gore rena boragadi ba rena ba tsene ka gare ga malapa a rena ba no fitlha ba tšea se ba re ke sa mma go bona ke phošo tabeng lapa ge le šetše le lengwetse boledišana le ngwetse gobane ka le lengwe la matšatši go lekgadi oa go ba ngwetse malapeng a batho ka tlawa ba ka gare ga seemo sa go swana le se ande ke ne nneta gore go baka thoto nke be go se gare bea mo re leng gona mama e gona e kgolo ye le e bakang nke ke bongwetse yo kgolo o mongwe o šulela mama mola mama go bose ka mola lapeng la mmatswalago be go le bose o ka re bolela so ka diši o swarela ona re o kgone go bolela ka tshwarelo be go le bose molato ke molato ke gore a le gatelane a le nyakane di a sebana bana ba lena ba tšhaba go ya malapeng a e leng gore ke ya banna ba ka mola lapeng leo taba ya ka mola e nyaka nnete a ye mola papa go lena mma gore na le kae
o bo se gona ba go boditse gore wa goro wa e lebele selata Kishole ke maoto mara rifike berisa kwani na le berisa kuleshana malatu morawa mnyanyaka asenge rito rifana rabu arakusa kuleshana tota na le lukishitse la boledišana ile ka khonione ya felo ungrele pastor awa ka kwantumisha dina ka mpume aba putse le khanja ga le nna ka mpume aseke ke dirana mara se bela sorela na melatwela ya gana mina nna ke dintšhitše go ya ka ditšeo dintšhitše wa tseba koko ge e le gore a senke wa boledišana le mma mogolo go ba mmane a bana go bohlokwa gore ge le šetše le swarelane le bitšeng bana ba ka gore ge e be lelwa le kušana bohloko ka moka ge le lla le be le ntšha dillo le dintšhetša godimo ga bana ba lena and then ge lena le swarelana mola bastop bana ba ba sa tšhetše le dikgopi tšela gobane bona ba tseba mmago mammang a tshwentše mme mmago mammang a tshwentše mme santše le boe le bitše bana ba le re bana ba ka nna le mmamogolo wa lena goba le mmane a bana re swarelane potšišo ya ka ke le ile la swarelana na awa seke re fule fase ra swarelana sekolo bele ba ka eng koko awa nna sebakwa a le ka se ne go gobolelana gape nna sebakwa e re ke le botšeng mo batswadi baka solanka le sa bolele gore lena le bakile eng le ka se tsoge le lokile ebile le ka se tsoge lapa lela le agegile ebile bagalabe ba lena ba ka se tsogile ba kwane bagalabe ba lena gore ba kwane ba tshwanetse ba kwantšhe ke lena ge ba bona basadi ba šika ka moka ba leke bana ba motho ba tloe kwana lena le bana ba e leng gore o tswa ga mammang le tlile le file fane e tee le fetogile goba bana ba motho mo teng koko e gona ye le e bakang molato ke nna nka goja makakare morago wa monyanya wa ile bona nkumoletše a ka sa mpolediše dula mo ba mo le wa e bo mkumoletše ma ba mogolo o tšitša go go mapega botse ba re kwana ebile le ka banna ba o ka re taba e thomile ka lekgo la ngwana ba mogolo ifo lekgo la ngwana ba mogolo o ile ga ba le gore ba re ba nyaka metsi ka ba ke thomo o blokela motšhini wa metsi ya bo gore a butse watla o re mmane o loketše motšhini wa metsi na kere a butse ke loketše motšhini wa metsi le ka nne la tle la hlatswa ebile la gelela ge le sena metsi a rao a kere ka gona bokgona o ke ra gore ja re tlhakanele metsi re a bo re ra šepiwa ka rao e re ke emele komate ge komate a fitlha ka mmoja ka ra butse o re o nyaka re tlhakanele metsi komate ditshele di a ntapiša gore ke ke ka mojareteng e ke tšhabile ditshele jwale nna ne ke re batho ba gaile metsi ba a wa ke le komapa ya ba bitša ba tla mo ka ba botša ka re ba mogolo ntwa e ka se fele ka baka la metsi a re ka se kgone go ga metsi a motšhini la thuša bua ga ke naganetse ka metsi e tla le tlele le hlatsong ka mo bana ba mogolo ba kgone go tla go hlahlatswa ka mo a banele wa šedi be re kgone kudukudu mosadimone a ke tso ka re bothata bo thomile ka metsi ba re taba ja mabare ba re ka re ke tsone le bošeng ka gore ke ile tšatši le lengwe ka re ba re ka bogora ka mosadila ka gona mosadila o re bogara baša felela ke mere ka bogara o xa felela ke mere mamolo ba pela ka gona ga seletopene le nna ke agagare a ke ga motse ke a mosi ya go mafela baba ya ba e le gore bogara ba šo felela ke mere ga felela ke mere gore nna ka kwa mabare ba re sunyegile ka gore bogara ba ko feletše ke mere go bona ke tlae ka no tare ka sepolai ka gore gane ke a bereka ya gore mamolo tsena ke bolwetse ga tsena ke bolwetse ka seka tlo ke saya ka ge ke kgopišente gore mamolo ka re ke be ke phela yena a ntšha mantso a o ima ka mogomola e le gore swetse ke fele ke sukiri ke o ngwatšhaga mamolo ka mokgonelena be phišana ka gona namile ya ba gore semogadi ba ka seraseke mo tlhalosetša tabe gore tabe e tlhokile go tseka metsi baba mamolo ba juitše acton ya mamolo ba juitše kudu a gona sepetlele ke banna bo ya go hlola jale sese a re bitse go ka tlhaga botsatsa go tlholo ya jwang ga re sese ke nnetse mo gona ke sepetše ke gago mamolo sepetlele e chef ka bana ba o monna se ya tlhokofala wa latela a re mane mmao ka mote mama ka ge le gore šite gone dikgwagogane ba nno bana ba ka nkemele discipline le lena ka mote ka se tsene ke ne ke motši ba le chef ka tsena ge ke tsena ba ba re yo mmane ebile o phaphame ka re folo o ba rile mo
a sa bolele a wa le ena wa mpekisha wa mane go pelo felo go mena bana wa tla wa ba jo wa nkelo wa ba re o go faka a se mo tshika go ka mabala ba tshika shingana ithuile mo sa bojake mo tshike go ka mabala ba ta go kuluma ka go ga mba mo go ga ila a mo khojela go school a kuluma ka feje e be le gore a o bana wa bukiwa bana ba tshwaka ka mo ga ka ba ba ma ba isha go ga mba ba ro ba na ona mthata ya re ga monyanya o itla ma go fodile ga monyanya o itla ba mogolo a nrelishi go a tsone ke tsile ka gore nna ke eme tshi matswale so ke thomela go reka maupi so ke thomela go reka mehlaba ma ga e go se tirishano a ke tsone go tsela wa ntlo ya rena go tsithole ka metsi mara go le jwale e lukile ba ke lukile tshi go senyegile e lukile tshi go senyegile mara go tsela go lukile ba mo la wa nna ka bona o tshware tshi le nna le ke go kwa kile ba ba fela e ke feta go reka sa go bedi ya a sieno ba ka tla go sona ke ba ke ya ke so o bona mama ba go ba re ba tswe le go le a hlaga re sa imetse go tla gae re tle re le botse re dulelle na fase re le begele lo ba re se ja fitlhila re le kwele ga mamang ba re go riametse ntwe so ba sempotse go ne go bega lehu e le re le bega ka gae nka se no na ba ke tšea founu ke botsa batho ka moka ke swanetse ke rwale dieta ga e le gore lehu le tlhagetse ra mogolo goba abuti ke ye ga abuti ke ye go mmotsa gomme e be gona abuti a botsa go batho ba bangwe ba ne go kwa lehu ba nape ba botse maleloko a ga bo batho bao ba sa tlo ba botsa semmušo le lusitse ke bana ene ge lena lelwa o tseba gore go robetse ka mola o ne le ntate kwa mape o kone bohloko monna molomong o kwala mosadi wa gage bohloko ge wena o kwatile o kwatetse mmamogolo kwa mape santse a kwatela abuti aga and then go thoma go ba bothata moo ene wena le mmamogolo taba lena a sebe ya loka kare a senkela dudiša bana ba fase ene taba ya lena e trafile bana ba ene meetse ga le ka moo a ka gae mmamogolo ga a swanela go tla go tlhobari wa tshwenyega o swanetse go tšea griba ya kae ya go ga metsi ga le ka moo mmamogolo wa tla santše a kry-e metsi a kgone go apeela bana ba abuti ba gole so la bona gore bagalabe bana ga botse ga balo go lwa lena betše be le kwana mara go fitlhile na gore le seke la boledišana ene gore le seke la boledišana ke bana so ge le ka tlogela bana o bona go ka kwa ba re mmamogolo wa bana ba ga goria so mama ke wena ba tseba le mmamogolo le a kwana tšea tuku o itleme mo o ye ga mmamogolo o ye go netefatša tabe o ekwe ka mmamogolo ene mmamogolo le yena ge e le gore go na bothata o swanetse go tšea tuku a tle ka maatla ko taba gage semmušo ka malapeng la ramogolo wa bana ba bana gobane le ne bothata gape go ne le sahlela ke magadi ba ga sala le sahlela badimo ba bolena ba be ba le kae o re gore bo mmatswala lena le ratswala lena ge a bona seemo se lena betše le leng ka gare ga sona o swanetse a re nna ene o tse gore ge lapa go le ripile so gore a lapa lela ka kua le santse le kry-e ngwetše ka gore o ka se furalele lapa la mmatswala gago nke be le ya ntlo e lebeleleng kwa gate ile e ka ge ile so ira gore o furaletse ene o ntšhitše ke taba ya dipolelo ka ge go lewa ka gae ene go nke le dintwa tšela di tswileng gare ga molomo lebelela ditlo tše di-coste tše di kae ke bokae ntlo ngwe yang go ntšole le yalela le re dilo tša lena a di loke mara mmatswala gago le yena o walela gore ngwetši ya ka gore motse a ka o phutlama o le gone ratswala gago walela gore ngwana ka gore motse o phutlama o tseba ga botse gore lenkopile le kgolele ke lena le ntatlang le furelelang motse wa so re tshwanetse re ilokiše re kgopele badimo maatla motse wala o tseo gore o bega botse motse o e sa le wa ga kwa mape ge go kgonagetše modimo a lefile maatla re ka ga ntlo ngwe ka mola ya lebelela bua keitela ya bulega and then ngwana mogolo re a mofa motse ola ka mola ya ba bogadi ba gago ke bogadi ba gago ka mola go ka se tsogo go tšhentšhitše and then ntho ngwe e leng gona
ke gopela re betši ba ga kwama pele santše le kwana ge go le phoso lena le lebetši bitšang meeting le tlogeleng bagalabe ba ga kwamape and then le tepoleleng le ne le nnoši nna kua gae go ne meeting a basadi go ne meeting wa banna ge e ka ba meeting wa gore re kopane ka mokana ga rena unless re tlabe re rera modiro mongwe mara ge e le gore basadi ba šaitšane mosadi ya ka wa tseba gore a swanela go tla go nna mpotša gore mmamogolo mo re ileng ge e le gore mmamogolo motshwantše santše a late mme o sa le gona goba a late sesi ya mmotša reng mmamogolo ga a ntshware ga botse gomme bona ba dile meeting ya basadi a ke tsene meeting ya basadi ka gane a ke o tsene meeting ya basadi gobane ge basadi ba apeile ka morago nna monna ke dutse kgolong nna ke tla tsena meeting wa kgolo and then dilo tša go swana le tše gae a di gona ke agile ka mo abuti o agile ka mola meetse re noa matee a go le boto mo gare ke rile ke ite ngwe kgolo nka se etsentšhe ke a go aga abuti ya gore ge mosadi a ka ntiti ya bošego ke tšhabele ga abuti jale ya komape ge ba ka lala ba go solepe phatisanela ke nnyane kudu mola o tla re wa tswa wa bona o emesa and wa mmona o gona mama ka mo jale santse o bule ke ite kgolo mola komape ke a go gopela mama wa bona wena ngaka and-e nto mo e leng gona solang ka bosenyi bo ge bo ka šala bo le ka tsela e ya go ba gore bo moremi ba go boditše eng ba go rutile jwang onto ne re kolota re tle re ye go bina ka mola lapeng la mmatswala gago re kolota re ntomba yela sefero sa gona se le bantšhe ka lapeng la mmatswala ke lebe ga botse lebe le maaka go swana le ka ga banyakodiya menyanya ba ita ba go botša ba sa dio gore ba go tsebe motswala kwa gago maga beng ba motswala ba robetse ande ge o ne bothata o tshwenya ke bana ba ka mona motseng mona mmatswala gago le ratswala gago le bitla la bona le gona ya gona bo mmamogolo ge ba dira moya ka mola ba ntshitse kudu ba dirile jwana ke sego ba sa mpotša le one o ke ba bokišitše ile mmamogolo ka mmotšiša kare o reng ke ya fela ka motseng wa ka e sa le motswaka o kae mmamogolo mmamogolo ko wena mmamogolo le rile bana le sela mmotša mogala be tswale le mmeetse ka thoko difounu tša wa o natso nako di tšee godi kwane nako di tšee godi kwa le mmamogolo bagalabe ba le seke la ba tsentšha kudu mola bagalabeng re saya re sa go lokiša bagalabe ba le ba gaboreng majwala ke dilo tša basadi banna ba ka se tsene ba tsena ditaba tša majwala majwala a swanetše go tsena ke basadi ba lokiša taba tša majwala nka se rome monna gore ba tsa mo ba botša gore ko di ya jwala ka tšatši le jwala bodiwa bo le kae mmamogolo o kae mmamogolo mmamogolo le wena a wa mmotša ka tšea gore medi la tlhagola ka re go ba le monyanya ka hlomola ka kua ko kry-ile o ne le mme o ka mola ka ditšheka mmamogolo gorenge wa re dirile jwala ngwana mma ka re ke baeko wa re ke ba monyane ka re mmamogolo okay a se go fetole ke so ka ga mmamogolo ka re mmamogolo o dia jwala ka motse ngwana